Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a k'awꞈ ceh daꞈ, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi bon hkawˇ na chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ iˉ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ, choˬ kaˬ lo chehˇ leh laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 12, 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 12. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ-oˆ. Daꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a leh yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. A shaꞈ awˬ lawn caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Maˍtuˇseˍlaˆ ve a shaꞈ lehˬ, 269 hk'awꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ htaˇ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve a shaꞈ chi maˇ jaˇ lawˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ te k'awꞈ te leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Noˉaꞈ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chi k'awꞈ yuˬ yawˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yuˬ yawˇ piˇ le k'oˆ k'o, hk'aˬ ma ceh piˇ le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ le. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tcuh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ suh puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ hui lehˬ 120 hk'awꞈ ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha chi a hkaw-anˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha chi a shaꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ yuˬ ngeh ve htaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ le k'oˆ k'o, 90 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 10 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ve a shaꞈ shaˍ teˇ shaˍ ngeh la ve htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maw laˇ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, 70 hk'awꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ sha puiˉ ve chaw k'o, 80 hk'awꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve a shaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 100 hk'awꞈ te leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui 70, 80 hk'awꞈ ceh g'a taˍ ve lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˍ ve a shaꞈ chi a hk'e le, a shaꞈ teꞈ baˬ ve chi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn pui teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve a shaꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui a hk'e le yehˇ baˬ chehˇ leh naˍ, G'uiˬsha piˇ-a ve a shaꞈ chi ngaˬ hui awˬ hkui hk'a cawˬ cawehˬ yehˇ chehˇ leh naˍ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hk'awꞈ ve k'o, 12 ha pa ngaˬ hui g'a ve, awˬ shiˉ aꞈ ca k'awꞈ shawˍ k'o, 52 shiˉ g'a leh, ngaˬ hui awˬ naˍ riˍ aꞈ ca k'awꞈ shawˍ k'o, 8760. Awˬ naˍ riˍ aꞈ ca k'awꞈ shawˍ k'o, 8760 naˍ riˍ g'a ve, awˬ miˬ niꞈ aꞈ ca k'awꞈ shawˍ k'o, ngaˬ hui 525600 miˬ niꞈ g'a leh, sehˆ kaˆ le, teˇ sehˆ kaˆ teˇ sehˆ kaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 315360 sehˆ kaˆ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi awˬ haˉ chi chi hk'e le ve chi G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, aˬ ma te leh chi hk'e le ve awˬ nyi htaꞈ k'oˆ g'aꞈ k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o, chi hk'e ma ma ve awˬ naˍ riˍ teˇ hpaˍ, miˬ niꞈ teˇ hpaˍ, sehˉ kaˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'oˆ ve chi, ngaˬ hui dawˇ nyi g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma pawˆ chehˇ ve chi, teˇ sehˉ kaˆ awˬ hk'aw lo 74 pawˆ leh 82 pawˆ hk'a gaˬ, teˇ sehˉ kaˆ awˬ hk'aw lo nyi ma chi pawˆ chehˇ ve. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma shiˍ maˇ pawˆ ve htaꞈ pa taw leh, caꞈ teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui nyi ma shiˍ pawˆ tuˬ te ve. Chi teˇ hkui ve caꞈ awˬ hpfuhˇ a ca shawˍ k'o, 32 shehnˉ ponˬ laˬ htaˇ ve caꞈ teˇ maˬ ve nyi ma shiˍ htaꞈ beuˆ tuˬ awˬ pon, nyi ma shiˍ teꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma shiˍ pawˆ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ hk'aw yehˇ chehˇ ve naˆ caꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ ve 32 shehnˉ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve a cuˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma shiˍ pawˆ tuˬ awˬ pon chaw yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ caˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve nyi ma shiˍ pawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hpfuhˇ teh tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui dawˇ mawˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi hk'e le ve nyi ma shiˍ chi jehˇ a laˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'o k'o, chaw oˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ maˇ teꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi chiˇ mvuh piˇ laˇ htawˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ sha puiˉ k'o, 80 hk'awꞈ le, 70 hk'awꞈ, 80 hk'awꞈ ceh G'uiˬsha ceh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve chi k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi ngaˬ hui maˇ chiˇ mvuh k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e pa taw leh awˬ lawn peu teˇ taw teˇ lawn, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ veuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, g'a taˍ ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve le. G'a taˍ ve a shaꞈ hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui awˬ yanˇ nyi ve awˬ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ taˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ pawˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ sheˍ-aw. Ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve shawˉ pawˍ le naˍ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ hpehꞈ ve shawˉ pawˍ le naˍ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shaꞈ ngeh ve, a shaꞈ i ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ lawn laiˉ ceuˬ le, naˬ beuˬ laiˉ ceuˬ, a naˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh a shaꞈ leh k'ai ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ngaˬ hui 70 hk'awꞈ g'a chehˇ kaꞈ, 20 hk'awꞈ g'a chehˇ kaꞈ, awˇ ngaˇ chi hk'awꞈ g'a chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui a ma te tuˬ loˍ le k'o k'o, yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ nyi chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ nyi chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngeh jaˇ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ nyi chi ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi leh maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkui hk'a cawehˬ cawehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ cawehˬ, awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui Michael Jackson k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le, a sho dawˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve a sho dawˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ gaˇ le k'o k'o, 150 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ gaˇ ve yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, yawˇ geh hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, kanˇ paˆ teˇ hpaˍ le, yawˇ geh hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. K'o yawˇ a sho dawˬ hpehꞈ ve, liꞈ hkawˇ k'a paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, hpu cawˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo yehˬ saˍ laꞈ g'oˍ 15 g'aˇ tehꞈ maꞈ cawˬ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, yawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ seˆ-a leh, hk'a dehꞈ chaˍ nyi leh, daꞈ hkawehˇ hkaˇ hk'aw hk'a dehꞈ keu leh hk'a dehꞈ chaˍ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ caˇ ve. Hk'e k'o, yawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ luˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ hk'e ve, awˬ laˇ shiˍ hk'e ve, nyi ma shiˍ hk'e ve teˇ hpaˍ luˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shaˉ htoˇ tuˬ awˬ pon, awˬ tan te leh teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ hkawehˇ keu tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve chaw teˇ hpaˍ, tanˇ piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ a sehˍ teˆ le, yawˇ awˬ paˇ lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ kuiˬ cuˆ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ 50 hk'awꞈ ceh, 50 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ chi jehˇ sheˍ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ g'a ve a shaꞈ chi awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hui cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, kanˇ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo yuˬ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui a shaꞈ leh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, co leh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, yaꞈ nyi lehˬ co co taiˍ taiˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e le, a ma te kaꞈ yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ g'aˇ lonˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a taˍ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo, shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve nyiˇ ceuˬ a ma le k'oˆ k'o, awˬ lawn meuˇ teˇ ceuˬ awˬ yanˇ, awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hiˉ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ yanˇ chi chaw teˇ g'aˇ ve teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ g'a ve hk'a shuˍ g'a ve yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ chi aꞈ lo awˬ e geh lo paw la ve maˇ heˆ, cawˬ la ve maˇ heˆ. Awˬ e geh lo paw la leh miˬguiˬ hk'oˆ lo 24 naˍ riˍ hk'a geh g'a ve, paw sha ve chaw kaꞈ 24 naˍ riˍ hk'aw ceh tiˉ co caˇ leh yawˇ hui paw sha la ve, sha hteˇ hpehꞈ ve kaꞈ 24 naˍ riˍ hk'aw ceh tiˉ co caˇ ve awˬ hk'aw lo sha hteˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh awˬ yanˇ chi ngaˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ma, ngaˬ awˬ yanˇ maˇ g'a k'oˆ ma ca k'oˆ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, co caˇ ve leh hk'a dehꞈ sha tiꞈ te leh yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ cawehˬ yehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ pon awˬ bon hk'a cawehˬ ngaˬ piˇ te g'a ve k'oˆ leh, awˬ yanˇ chi kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ k'awꞈ yaw chehˇ ve ceˇ. Hk'e pa taw leh awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ leh meuˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ a ma le k'o, ngaˬ hui ve chaw mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ bon g'a ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ga piˇ ve, te piˇ ve, caˍ piˇ ve, taw piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ hk'e le, ngaˬ hui yaꞈ nyi te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ ngeh jaˇ ve chi ngaˬ hui g'a taˍ ve chi, ngaˬ hui a ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 14, ka naˆ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e a shaꞈ teꞈ kuiˬ haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ baˬ chehˇ le. Ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, ka tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo, sha tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ, a shu yawˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve a shu yawˇ ve g'a taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma pawˆ puiˉ-a ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ-a ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hpfuhˇ teh-a veuˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi hk'aˬ ma ngeh jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ aꞈ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui nyi ve k'o, ngaˬ hui suhˍ chi chi hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ, chehˇ sha puiˉ k'o 80 tehꞈ ngaˬ hui 80 hk'awꞈ ceh ngaˬ hui g'a ve lawˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'awꞈ dawˇ heuˆ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ nyi awˬ haˉ chi ngeh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi k'oˆ ve chi awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaꞈ laˬ hpaꞈ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te hpanˍ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tcuhˉ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve lehˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ caˇ yaw k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, g'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve a shaꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ g'a yuˬ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ g'a taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ a shaꞈ naˍ liꞈ teˇ naˍ liꞈ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh, kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh na chehˇ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, awˬ bon shiˉ caˇ ve hk'awꞈ naꞈ piˇ leh, yawˇ hui k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ kanˉ te leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon shiˉ caˇ ve hk'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ naˍ liꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'awꞈ chiˇ aꞈ pon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Bon teˇ pawˆ k'awꞈ